Halo Tan. Ya Tan lagi tahu hari gambaran seksi.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، لقد أضلكم يوم من أشد الأيام هذا العام، وإنه يوم النحر ويوم الأضحية ويوم الحج الأكبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر والفطر. عباد الله، استمعوا إلى قوله سبحانه وتعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. موعظة الله yang kaya mengurusi mantu maka tidak terlalu menjadi semua ini yang itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengurusi beberapa sebab sasi bila semangat pada mga masa si wagabatan mga Islam. Pagalayan ng masa, nag-iisang masa, agyat ang tupa o mga lumalay. Si Kuyaman ay hajiran, si Sarafat, na iwan ko nakapapantagan, nanipalingang siran si Sabina, ay pungkulalan nila. So, ini pulalan ng Nabi Ibrahim alaihi salam, ang usuhat ay Ismail, Bukiyahut tarihan si Sabina. Mahulit ko Allah, yang kaya gawin, nag-iisang masa, mapuwa masa, si pagabatan ng Islam, mapisda sila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iisang masa, ay kita turun di panadatan man, nasa Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam na isabtan man tamaron na supinipan niya si Kuamayan. Aso Ibrahim alaihi salam na initutunan niya puto Amayan supasimba niya sa barahan. Nasabab sa diyang puto at tindihan si Bukaisi sa Allah subhanahu wa ta'ala na piyakosiyatan yang berensiamayan sa ining kakosiyatan yang sumasimba ko Allah sa kakamalan mo. Mahulit ko Allah, si Ibrahim nakagililing tanim maayamayan supanol niya, nagyapot pagyanatan siyamayan sa kaganatang marinaw, kaganatang maliwanag kapunggunog niyan sa Tuhan niyan. Nabiyaluan Allah subhanahu wa ta'ala sa surat As-Saffat, wa qala inni ba'ibun ila rabbi sayahdin. Nabi Ibrahim ay manturamata sa pam na pumburog na pagdan sa Tuhan sa kanya ay turang. Pumburog niya sa Tuhan yan sabab sa diyang patadarpa katatakwa na doon na tuwa ito. Doon na sinduro pagama. Dada na mapaparat niya rin si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang luto at pamiyawalin sa kanya si kumamay. At pumulog niya noon sa Tuhan yan na si isa po tauras na tiyamang niya ng Allah ta'ala. Ganwag na sa kuriyataw niya ang kuriyataw ang palalagan. Sa diyang putuayaman niya, nagyapang niya Allah subhanahu wa ta'ala sa
asubni Ibrahim suwataya nak kewabayanya. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu. Kemudian makarampai sa sumukun biya sa Ibrahim Ismail napitiun niya mayan tigarita. Ini arah fil manam dia yang aku matuturo garam anni adbahu asubni naman sa Fandur pada para na turun para ang naititiputan. Allahu Akbar. Na dan yang penggelar suataya sejak putua sebuah yang membiayakan dikaritamku na turun para perhatian ma supasubul yang sebuah rahmat Allah. Ang tunay ni sumbu kuataya. Qala ya satajibuni insyaallah minas sabirin. Asib-siburan akan tadi memakumka asyik mengatakan yang mengatakan menghormati Allah taruh kepada nanti rimanya akan pukul pada namanya sesuatu yang si Allah subhanahu wa ta'ala sambut oras najam tapi itu yang igaritampo nasi sampai yang masa akapuput banapun kasa suatu Allah na pangisana yakumka ubana kabaya ka pangisana karaka na pikiru Ismail kina makam na yakumugin sana na pandurka na patungan tigyan manai sumbala 50 sibuli kuda na inutu na pagiya ubah perhatian manai mapaglong supagara pemuda pasuk yang para patuhan maam aswa tinggi manai supasuk beli lagi pikir mana masyarakat ulama pakar nasabab saparat yang mutlak namun parat yang musib Allah namun kena mutlak apa tu pasuk beli menghormati Allah nagyam tu api turun Ibrahim antunap ni senang karak menceritamu natigin ay gagawin sa napurka na supisino ano ruwakon si kulian pasok balian para na balik na karoon si kulian subitan rapan susalat ni subitan rapan sebab saan mapaparakaya sa ikudit na nanayaw niya ng wataya at kung niya si Allah subhanahu wa ta'ala mahurip ng Allah yang isara pun Ismail ko amaya na tiginaman na puron katingin manay sukhimun ka pag yung nigabaya mo kaganat na akong sa kabul na subitan ka sa isa pagputo. Allahu Akbar wata agila matao apias mo kapagpulburi kung bitan mo amaya na wilakanyan wata agila matao adina nigabaya umaman damaratan ko akaloy na yan inuntabu para dia si Allah subhanahu wa ta'ala amam napungin ako naka amay tigin manay kumakamdun ka sa ikuin ako napakataliw masumasa ako makaumasumara yung akong napalipay niyo ang mata niyo anak kong yung kupikir amay naninibaron niyo sukya tumuhalos niyo sa kasusuatan ng Allah subhanahu wa ta'ala mahurip mo Allah si saja putu akapapanginsanan yang kiamayan naudi musuh kalau para dia si Allah Ibrahim na anda menaikkan kegalian sesuatu yang ada war-war nabuat yang dinamatau nabuat yang dipangupayan yang politik musawiran na kau yang sesubeli adil tu subit mana nama mula-mula pada kapatay na sebab sa mahurip Allah tapi puluhan yang itu sebab saja untuk para yang si Allah subhanahu wa ta'ala ubay nasa putauras na agidan ay sumuri Ibrahim sumdangyan na niya kagiro sa Ismail na ipagpanudaman sa kapapatungan kasi kulimamu tigil na inuto bahal na tigil na yan yang bagusi kung pamikiran ka sa di ka kapagin na tigil na na ugay nagpakilay akong si Allah ako nabayagu agyasumbal yang karakon
napapatong sulimaku kapakilya mo api ni mapapatong sulimaku napakailumanan mo sa pagaraman mo. Allahu Akbar. Mengurim Allah dinan diamannya na papupunutulan mo dito ni kaparan dan misi punya Allah Ibrahim uswatan Ismail paadun na putukwatu mo mga watatan mo magutot ko mga isalim ko ako berbinan na mga wata amannya na bilang atau sabak siran nagumalay mo nagumalay para dia si mga siran nagumalay ko mga siran mengurim Allah ya nama Allah Subhanahu wa taala di sajab Taurat na bidruhum wa Ismail tinama na katanak natin asqana tubuh nusqa sabda kasubul yang karam sa para Allah gari na puninang mereka aling kasubudin supudang ka sa babatiyan manay sa amay na ginisangkuit susukot yan nadya ko magyasa bali saya puninang mereka na doon mataro papasukol yang muka na gamitan pagaling sa pagaraman ng kaalun bigisa kuwit sukot mengurim Allah sabut Taurat nasukili Allah subhanahu wa ta'ala sabi tubuh harus sirana dua najang mutuannya suakiran su Allah nasu Ibrahim alaihi salam na ini semua gamitan suplanya sa aman kubukriyan di nusayat kaswaswatian ku Allah ugirin najang dunia ada untuk suplanya na ini tinonian siku watak tagusakin di lakuman na miyaw kaksulakuman na ini kaswin siku Ibrahim Ismail na ini tinonian ng turuman na jamutan niya dunia na niya busiso ugay maulim Allah naswallahu subhanahu wa ta'ala na din yan ipakasalang mitanang mutapanabang yan siku rinyan na sukili Allah sabi tubuhan sila na dua na kinabang sila Allah subhanahu wa ta'ala na siubuyan su Jibril amagaan sa magaan na sambur niya su Ismail ay sa kumangala ay manan na mga kambing ay masumbali Ibrahim na niyang bulaw ng pamawarin ng Allah asuru bilibusi naknabang yun suru Ismail falamma aslama tapi apa tak kini dan Ibrahim suatayan Ismail sama sukunian yan wadadaina wa ya Ibrahim nabi apa sirana dua fikru Allah hai Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya na itu pada sultan dari sebuah mereka inna kadhalika nanzil muhsinin datang menanku apapun balas yani si kumata dipikir dia sirang berfikir mana asal Taurat natiri pada Allah Taala setiap tubuh yang patayan ugai nabi kisah Allah subhanahu wa taala maulim Allah mana diterusi di panadentan mansi sampai masa adi terus di panadentan mansi Ibrahim asalnya sunya kuala jiwa si punya mauna usulnya maui si punya selimut Allah na usulnya perhatiannya usul Allah subhanahu wa ta'ala usulnya perhatian si siapa yang apa agina usul ada tentang serta masa kita dunia dia disabak asal mga nabi apa gato sa pulong gipo mga nabi na yung kesalawatan tanong sa wan mapita na suluwa patao mga nabi Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sa dia sisa din sunya apa sadiran. Apa ganda tanong si kumanduri. Maulikum Allah. Ya tayaman yang nagoi, nagi sugoi ayam ala hadisi hingga belum naswaswat Allah. Najam kana nama kurban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasul pamilyan usul mga sahabat yan na ini suku yang kira suku kahulog sa pagkukurbaniran sabab sa mga tingin man sati mana bukul sa para korban na sati mana hasana ay berkat Allah subhanahu wa ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini mawid ya rabbana kurban
o juga magagasulta o sa isa niya kay akapapalitan sa masjid na si Kulika Kurgumi. Na o juga magagasulta na si Kulika Kurgumi. Yang adalah kurban na ikukada na walang manusia. Gusto ka kurban na ikukarani matao sa iku Allah. Na gusto ka kurban na kasama pananan sa pagkumpura katawa Allah Ta'ala pagawang ang mga rizki Allah na gusto ka kurban na ikut piyo lapis sa pagkutaw na pagpapalina sa pagkilyan sa iku Muhammad na gusto mga rukun na ibigin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيها الجروح والله مشتاق لك والله يا حبيبي طلعت ببالي والهوى قلبي وعي بعدك ببالي بس ما فيكي ترجعي طلعت ببالي والهوى بقلبي وعي بعدك ببالي بس ما فيكي ترجعي